nambe yemo gonta ite kwira ni Nyasaye mbiyamono aseng'encho yeritukeri omonene itoto tongete oyo bwanchire na incheng'ika ase ekenyoro kianyabumi lianyagwoka ekenyoro kia lianyagwoka egwodie ya bugichora nacha igase ekeng'encho yekiombe kianyaigu yaito ngaigu yaito gwimeni guru obo maene igonde nomogoko omonene ase eng'encho yekiombe egekogera ebiombe abantu bagwanja ekiagera abantu bande mbaro bakagete n'ebinto bikoretu nyomba ase baraire babinyoro noye Nyasaye gatebete ng'a from your sweat you shall eat korwa ase chinguru chiao nawe oraragere bono iga nimanyete ngwakamura amatabori naende motugete chingoko munakoreng'ana mwabeke proposal yaino nainche gwetera ase aywo nainche nkarora abagokora omokia naende bachire korigia at least nainche nabo ngocha mbasegete ase enkwana nabo igo mbasegete ase emeremo erimo ogokora nari morakinie ekenyoro nari morekinie nabang'ina abari tayari ekiagera abang'ina abakoro baisa kobatahimura bagakorire ebiombe byamasaga bakwagera na chinchagwa banyora endagera abana bali baira abana chisukuru so igonda tembatabinga na inwe ase eng'encho yobuyobu mwachakire nimekucha hapa. I want to encourage bali bande mutarasoa ase ebiombe mumanye ng'ebiombe ekero morono nekero moikarasete emogosemania mwatebania amang'ana amanene namoranyora onde naende omanyete amang'ana nona aye serikali ogatebi naki mobwenerete kwebanga erinde moikere ebinto bia serikali murabono inche mama county abantu ngosira abalemafu nasira chi women group net nabaya gosira abana chintakana batabwatiza na ng'ina ngobakanera ande efisi murabona ewiki eri enkima etwabwate process yokoregister abana chintakana erinde mbasomie na inchembe mamobo ekiagera abana chintakana batabwatie abaibori mbora bagotera ng'a chintakana ni chiane chintigere tari ogo chitiga kwa chiruta gochia Nyasaye lakini gwetera ase abantu bari baro bakonya abana abo bono rende nabona akiramba encourage mbatebi ng'emeremo erimo ogokora n'emiya eserikali nebwate ebinto ebinge lakini tegocha gokora enyomba onye toraimoka naye omanye right yao omanye nki obwenete gokora ninki okonyora korwa ase serikali murabona moigwete serikali egenderete korika abalemafu nkorikera abagotu yarika nechintakana omonto okaraire nyomba oterigeti mbarakonakorera oba nachandekire naende babu yawe acha konyagira ng'aima serikali eyekare yakorire bono bakasore make sure nainu bari more buya komokonyora bari abagotu emiaka 70 gochigoro batebie bagendere kwirika ikiagera omotienyi noro oyo gokoera gagocha gotaboboka gakonyora abandu bachakire kwa guchibesa abantu bandu bachake kotorera n'abagambi tokonye bona asitoko bakonya amang'ana ari muno mwana banyakorera ntwa asitoko batabina bantu baita banki mbabete registered bona bagatebe registration igekoche paka mashinani erinde mosenda abantu abo bagende bachiko ba registered igorenda abantu baminto aya serikali ebwete bona ariko basarra naini mobe tayari kandi serikali yoka nayo monyene obera mwaho chaka kutebia abana baho ng'aituga kito chandegete ntunto bwati kende ntuga inga tuchaire omate gwakwa abana baho egento gekorokwa lamentations okuna korament yayo bono omonto okona korera abana barakoria rimba gosike boy bono gwanja bakorora ng'akono mamo mitere kera rituko igagoto tariko togosemeri tata tariko togosemeria ngona ariko basora ng'ari ase muri nyumba ka abana ogosemeri diribarote tende nkejo batebi abana bane rero naturara njara naende mami Nyasaye ngotokonyari erinde mubwatane mokore emiremo yaina abanyene nari Nyasaye abakonye erinde mochake gokinie family mokinie gesaku mokinie abantu batari gochikoibera abande mwaba amadiri member basomire kibabwenete gokina muna abana nekenyoro nakigokina ase ng'encho manyete ng'a
abalemi bategeire bapime cyane n'abane kwenda baramatanga tigangire libagire litanga nibakire mbiyamo n'abantu baminto tindacaga mbaikere muna nabaikirire rero ndiyamana songo yokonga libagire lyakabere mbakorere emirimo mokoikyo etekie nabareteire ya National Government Affirmative Action Fund ekoro kungaf na bareteire chibesega chikoro kwa 1125 achakieye eibore chibese ekerongocha gochaiga nyuma y'omwaka oyo manenusu inyore mwakorire ebinto ebinene omaete ebinto bigochakake byabe binene momaete bo ekeombe eke gekorokwa nyaigwa nyaito women group gekine naende gekini abana bake abasubati bagukina bono nabarakumuborokereri buya ase eng'encho nabarakumabwate right yokonyora ebinto ebi korwa ase eserikali igonko bahande rinde oba ngoteba ng'omone n'abasemi bono bwataiga babo etekinya ino nere egio